Selalu begitu kan guys. Asal mula live kok diam dulu, kok tidak tahu apa mau bercakap apa begitu, bahkan tidak tahu siapa mau intro. Halo kamu orang, thank you for watching kami punya live. Kasih share dulu sama kawan-kawan kamu orang. Kita punya segmen yang baru lagi datang di episode yang baru, dengar cakap dokter with our lovely doctor di sebelah screen saya ini. Kita ada Dr. Thanesh. Is it right ya? Betul kan? Thanesh. Almost right. Thanesh. Jadi normally kita panggil Dr. Thanesh. Yeah. Oh, Thanesh. Yeah. Oke, Dr. Thanesh. Dia seorang dokter yang pakar ini. Sekejap lagi kita mau cerita apa pangkat si dokter ini kan guys. Dan yang paling shock lagi, kita punya topik ini malam kan dokter. Kita ini macam jarang saya dengar nih topik nih dokter. Sebab normally kalau kita mau kasih vast ini cancer, dia macam boleh berlaku di mana-mana kan dokter, in our tubuh badan lah begitu. And then ini topik ini malam tiba-tiba dia bilang pankreas. Wow, itu pankreas macam jarang pula kau dengar kan. Macam di sekolah rendah belum kena ajar lagi di mana tuh pankreas. Jadi we are with Dr. Thanesh. Kamu kasih share sama kawan-kawan kamu orang. Kalau kamu ada question about ini topik kita di malam, apa ini? Cancer pankreas menyerang dalam senyap. Dia bilang, oh silent killer lah kan, Inggris dari dokter. Betul. Jadi kalau kamu nampak baju si dokter sekarang nih, dia baru habis kerja. Jadi saya sangat-sangat bersyukur, habis kerja si dokter terus datang pergi konti kasih kawan. Thank you dokter. Thank you. Kasih kawan-kawan si Daryl di konti ini malam. Jadi macam biasa guys, kami live secara langsung di Facebook juga, dan kami akan juga live di radio juga. Sekejap saja lagi. Jadi kasih kumpul soalan kamu orang, and kita jawab satu-satu itu soalan kyo sambil minum-minum meloping. Wah, ada sudah si Brian first dia bilang. Saya mau jawab kan ya? Mari saya kasih jawab dia. Kau menang hadiah. Tidak apa. Oke dokter, kita pergi radio. Alright, Kubik FM kembali bersama dengan Daryl di segmen Dengar Cakap Dokter. Hai kamu orang semua, thank you for tuning in 96.3 FM. And di segmen Dengar Cakap Dokter ini malam, kita bersama dengan seorang dokter yang ini campin nih. Saya nampak dia masuk tadi, saya tahu sudah dia pakai baju kerja lagi. Saya tahu sudah banyak cerita kami ini malam. Kita bersama dengan Dr. Thanesh. How are you, dokter? I'm fine, thank you. Welcome to Kupi-Kupi, dokter. How are you? Betul-betul baru habis kerja kan nih, dokter? Ada lah. Ada kerja tadi lah, baru habis, baru datang sini lah kan. Dokter sudah makan? Sudah. Sudah? Jadi sedia sudah mau bercerita lah nih, dokter? No problem, sedia sudah. Jadi kita mau berkenal dulu sama si dokter nih. Actually, dokter orang mana nih, dokter? Oke, saya berasal dari Kuala Lumpur, tapi sudah duduk di Sabah for the past 7 tahun lah, 7 tahun. 2015. So di perantaranya saya pernah pergi bekerja di tempat lain juga di Sarawak, Selayang, and Alor sebelum datang balik ke Sabah lah. Datang balik ke Sabah lah. Oh, sudah kahwin lah nih? Ya, sudah kahwin sudah. Orang Sabah? Tak, dari Kuala Lumpur juga. Dari Kuala Lumpur, tapi sekarang dua-dua menetap di Sabah sudah. Ya. Tidak apa saya dengar Kuala Lumpur punya aksen tadi. Kenapa macam Sabahan sudah nih ya? Oh, bagus tuh. Macam yang selalu saya dengar di Karamun Sing punya bahasa sudah tuh tadi. Jadi memang 7 tahun sudah berada di Sabah. Jadi sejak 7 tahun yang lalu lagi bertugas di Sabah lah. Oh, sudah oke. Ini yang paling shock kita mau tanya si dokter nih. Berapa tahun sudah dokter jadi dokter? Oke. Sudah lebih kurang 16 tahun hingga 17 tahun lah jadi dokter lah. That's long. Yeah. Wow, yang lama sudah tuh dokter. Not that long lah. Still got long way to go. Dan mungkin dokter mau kasih share sedikit apa sudah dokter punya pangkat sekarang? Oke. Sekarang saya bertugas sebagai seorang pakar bedah general dan hepatobiliary lah. Apakah itu hepatobiliary? Oke. Pakar bedah dia ada banyak dia punya special kepakaran khusus dia. So dari segi pakar bedah arm yang melibatkan pembedahan melibatkan bahagian perut dan abdomen dan breast dan thyroid. So pengkhususan saya adalah lebih kepada pembedahan melibatkan hati, undi hempedu, saluran hempedu dan pankreas. Wah, semua yang ada di sini lah nih kan. Ya. Wah, jadi kira-kira boleh tanya kan ya dokter? Mungkin boleh kan saya tanya nih dokter? Ya. Berapa ratus sudah pembedahan yang dokter pernah bikin? Beratus-ratus juga lah, tapi saya tak ingat sebab sudah lama itu. Sudah lama lah bahkan. Wow, punya syok. Dan sekarang ini malam saya sama si dokter akan mau cerita satu topik nih. Cancer pankreas membunuh dalam senyap, dia bilang. It's a silent killer lah kan. Dan memang kalau saya tengok saya ni topik kan dokter,
jarang dengar ini cerita begini, sebab normally kalau cancer it happens on the brain, di breast cancer begitu bahkan, dan jarang pula dengar ini cancer pankreas ini. Jadi itu yang kita mau tahu dari si dokter nih. Nah, si dokter sedia sudah, dia mau kasih tahu sudah apa pankreas dia nih. Satu lagi dokter. Ya. Apa yang dokter suka kalau di Sabah? Di Sabah. Perlu saya jawab ke soalan tu? Sebab macam 7 tahun sudah, banyak tempat bah. Dia Sabah tu tempat yang best. I think even dalam seluruh dunia pun orang tahu is one of the best, dipanggil one of the best retirement home kan. So sebelah sini ada pulau, sebelah sana ada gunung. So everything is in Sabah. It's a beautiful place. Nah, tengok, termasuk orang-orang dia sekali. Ya. Belum lagi kami cerita pasal pankreas, besok kan sudah di Sabah. Okay. Itu selepas ni kita cerita kita punya topik, kita layan lagu dulu dan kembali selepas ni ke Fikir FM kita juga ini. Ya, kan juga. Hai kamu orang yang ada di live sekarang nih, kita bersama dengan Dr. Tanesh. Wow, banyak kawan-kawan. Oh, banyak peminat kau dokter. Wah, banyak peminat si dokter. Oke, kejap ah. Kita kasih masuk dulu nih di radio. Oke nih dokter, very nice. Dokter tinggal di mana dokter? Kalau di sini, di Sabah, 7 tahun sudah? Ya, dekat off Jalan Toran on the way to Inanam there. Jauh juga mau pergi kerja kan? Tak, dekat lebih kurang 5 km, dekat dengan Stadium Shah Alam. Stadium Shah Alam pula. Stadium Shah Alam tempat lama tu, Stadium Likas. Oh, dulu dekat Stadium Shah Alam. Ya, dekat Stadium Shah Alam. Wow, siap kok. Kenapa dia nak responding ni ya? Okay guys, kalau kamu ada topik ini malam, question untuk ini malam, kita punya topik adalah cancer pankreas menyerang di dalam senyap. Tapi sekarang ni saya cuba mau kasih masuk di radio dulu Benny. Tapi kan dapat tidak dapatnya ya. Oh, boleh sudah. Dokter memang asal ini selalu question yang saya mau tanya si dokter semua ni. Dokter pun yang emergency call tak selalu? Ya, mereka ada roster dia lah, jadual dia siapa yang on call. Ya. Wah, jadi kalau pukul 2 kena call? Kena pergilah kalau ada kecemasan. Tapi dia selalu mengikut roster lah. Kami bahagi sama sendiri. Begitu. Wah. Dulu dokter memang jadi yang first year of jadi dokter memang sudah menjadi pakar bedah lah. Tak. So kita start from sekarang kan first kita start daripada housemanship dulu. Then by the time kita jadi pakar selalu ambil masa 9 hingga 10 tahun tu. Wow. Untuk jadi pakar pembedahan arm dulu atau general surgery. Then wow. Okay. Dari 9 hingga 10 tahun tu nak jadi pakar untuk pengususan like hepatobiliary akan makan masa lagi 6 hingga 7 tahun lagi. Sampai mana doktor pergi study for all of this? You mean tempat? So far di dalam Malaysia. Dalam Malaysia. Wah, siapa jadi dokter? Guys, belajar betul-betul jadi dokter, okay? Oke, kita pergi yang seterusnya. Oke, dokter, kita di radio. Right, KBK FM kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Tanesh dalam segmen Dengar Cakap Dokter. Ini malam kita punya topik is about cancer pankreas menyerang dalam senyap. Jadi once again thank you dokter untuk kasih luang masa bersama Daryl ini malam. Dan mungkin dokter boleh kasih terangkan apa itu cancer, bukan cancer, jangan dulu. Saya mau tanya dulu apa itu pankreas. Apa itu organ pankreas? Okay, Daryl. Pankreas adalah sejenis kelenjar atau fungsinya adalah seperti Daryl jawab tadi itu untuk kawalan paras gula dalam badan, dan satu lagi fungsi penting adalah untuk pencernaan makanan, especially zat lemak dengan protein. Okay. So kelenjar ini sebenarnya dia terletak di bahagian atas, kita panggil bahagian atas lah, di bawah jantung bahagian atas di perut sana. Okay. Dengan lebih spesifik dia sebenarnya di belakang perut dan di hadapan tulang belakang. Sini dalam lagi. Yes. So dia dalam lagi sebenarnya pankreas tu. Begitu. So fungsinya seperti saya beritahu tadi, nombor 1 seperti semua orang tahu dia adalah untuk kawalan paras gula dalam badan. Dia akan merembeskan enzim yang kita panggil insulin dan glucagon. So untuk kawal paras gula. Satu lagi enzim pencernaan lah. Penting untuk penyerapan zat
lemak dan protein. So apa yang kita makan dia akan melalui itu pankreas lah. Begitu. Sebenarnya tidak. Bila kita makan, dia akan melalui bahagian perut, usus kecil dan seterusnya pergi ke usus besar. Tapi kelenjar pankreas ni dia ada saluran yang menyambung yang daripada kelenjar itu dia akan sambung ke permulaan usus kecil atau kita panggil duodenum lah. Okay. So salur ni dia akan di mana dia akan transport enzim pencernaan daripada kelenjar itu ke duodenum, iaitu permulaan usus kecil. Dia akan bercampur gaul dengan makanan. Akan menjadikan ataupun secara kasar kita bercakap boleh memecahkan makanan-makanan besar itu pada zat-zat yang boleh diserap oleh badan. Wah, jadi gula, zat, protein pun. Fat and protein. Fat and protein. Okay. Actually berapa besar pankreas ni, doktor? Actually pankreas ni lebih kurang saiz 15 hingga 20 cm panjangnya, and berat kurang daripada 100 gram lah. Dia memang bentuk itu adalah bentuk asal dia atau dia pandai berubah bentuk? Tak, dia bentuk dia memanjang, dia boleh dibahagikan kepada 4 bahagian lah. Yang berkait rapat dengan bahagian duodenum ataupun permulaan usus kecil tu, dia duodenum bentuk C. So pankreas tu dia duduk di sebelah duodenum tu. Dia boleh dibahagikan kepada 4 bahagian. Kepala yang berkait rapat dengan duodenum, bahagian leher yang menyambungkan kepada badan dan ekor dia. So bila kita bincang pasal kanser pankreas, bergantung pada lokasi, simptom dia tu bergantung pada lokasi di mana kanser tu timbul. Itu wah, jadi 20 cm tidak juga besar kan, doktor, begini sajalah tu kan. Ya. Kecil saja, tapi kecil fungsi penting. Dia keras kan ni, doktor? Ini pankreas ni. Pada asalnya dia memang lembut macam lemak macam itu. Okay. Tapi disebabkan faktor penuaan, lepas tu jenis makanan kita makan, lepas tu kalau kencing manis, dan kalau pesakit ambil alkohol semua tu, so pankreas tu dia akan mengalami perubahan lah. Dia daripada lembut dia akan mula menjadi keras. Semakin dia tua tu dia akan keras, macam keras batu. Boleh jadi begitu. Boleh dicakap, tapi bukan macam keras macam batu lah, but it's considered hard. Keras lah. Disebabkan oleh beberapa faktor lah. Wah, kalau keras tu berat. Jadi tambahlah berat badan kan? Itu jauh sudah, itu jauh sudah. Oke, lepas ini kita mau tanya si dokter apa itu kanser pankreas dan apa actually jenis-jenis kanser pankreas ini kan. Itu selepas ini kita berhibur dulu dengan lagu yang seterusnya ke BKP FM. Oke, yang sudah kawan-kawan kita di sini, kita terus siap di soalan yang seterusnya. Masuk dulu pergi radio. Wah, 20 cm. Paling berat dokter pernah angkat berapa berat lah? Apa tu? Berat itu pankreas. Kalau pankreas ni saja dia cerita berat lah. Bergantung kepada kanser, berat kanser tu lah yang pernah dibuang lah. Paling berat di bahagian ekor saya pernah operate tu. Kanser tu besar dia lebih daripada pembaris panjang saiz dia. Kanser dia saja dekat 30 cm macam tu lah. Wow. Okay. Ya. Yang berat pun lebih dari 2.5 kilo macam tu. Wah, punya berat tu. Actually yang bikin berat itu adalah itu kanser, betul kan? Ya. Okay. Macam saya tahu kan. Saya buat saja tu guys. Dia bisa tanya si dokter. Ya, betul dia bilang. Okay, kita pergi the next question, dokter. Ya. You're listening to Kubik FM 96.3 FM. Kita juga Benny bersama dengan Dr. Tanesh Kumar di dalam segmen Dengar Cakap Doktor. Kami punya topik ini malam, isu kan kanser pankreas menyerang dalam senyap. Dan si dokter tadi dia sudah kasih cerita apa itu pankreas, berapa panjang dia, berapa bentuk dia, dan pankreas pun actually ada beberapa lagi tu kan dokter. Kau bilang tadi ada ekor dia, ada bentuk C, ada begitu. And then mungkin dokter boleh kasih terangkan apa itu kanser pankreas dan berapa actually jenis kanser pankreas ni? Secara general kita boleh bahagikan kepada dua jenis. Satu jenis yang berasal dia daripada asal usul sel dia tu. So dalam pankreas kita ada sel yang exocrine atau endocrine. Yang exocrine tu adalah sel-sel yang penting untuk pencernaan makanan. Okay. Endocrine tu adalah sel yang penting untuk kawalan paraskular.
Okey, endo untuk gula. Ya. Okey. So kalau kanser selalunya dia berasal daripada sel-sel yang terlibat dalam pencernaan makanan ataupun saluran yang menyambung supaya enzim tu boleh dibawa ke usus kedi tu, saluran tu atau ductal epithelium lah. So kanser yang berasal daripada sel-sel exocrine adalah selalu yang sangat kerap kita panggil ductal adenocarcinoma. Wow, okey. Ya. So lebih kurang 90-95% macam itu adalah ductal adenocarcinoma. Remaining 5% tu mungkin daripada sel-sel dari endocrine. Dia lebih kurang kita panggil macam islet cell tumors, alright? Nama dia adalah insulinoma. Ya. So semua tu. So yang itu adalah kanser yang jarang atau neuroendocrine tumor lah. Okey, jadi ada kira dua jenis lah secara general lah ini kan. And then ini kanser pankreas ni kan doktor. Dia selalu berlaku di mana? Okey. Di mana tempat bahagian dia? Bahagian dia. Pankreas dia dibahagikan 4 bahagian seperti saya beritahu tadi. Itu kepala, then leher, badan dan ekor dia. Okey. Kepala dia tu berkait rapat dengan duodenum. Dia berkait rapat dengan permulaan usus kecil itu. Di mana ekor dia pula dia berkait rapat dengan kelenjar limpa atau spleen. Kita panggil spleen tu, kelenjar limpa. Okay. So leher dia akan connect dua tempat. So kebiasaannya dia akan pada bahagian kepala. So dia lebih kepada bahagian kepala berbanding dengan bahagian lain lah, yang ekor ataupun badan ataupun leher. Wah, selalunya memang di kepala lah. Kebiasaan. Di tempat lain pernah berlaku juga? Ya, yeah, of course. Of course juga lah kan. Wah, Okey, ada dua jenis. Yang saya tahu tadi endocrine itu adalah gula, okey? Ya. Yeah. Expo adalah exocrine. Expo kan. Pencernaan. Itu pencernaan. Sel-sel dia lah. Sel-sel dia lah kan. Okey, ada banyak lagi soalan untuk si dokter ini kan. Kamu orang boleh kasih taruh juga soalan kamu orang, ada banyak sudah saya nampak di sini. Kita akan kembali selepas ini Kupi FM. Wah, ada saya nampak soalan sini dokter. Dia bilang kan, adakah pankreas salah satu organ yang boleh diderma seperti ginjal atau jantung? Wow. Okey. Boleh, tapi selalunya pancreatic transplant dia bukan di Malaysia lah. And kalau di seluruh dunia bukan di semua tempat pun. So selalunya mereka ada transplant kita panggil islet cell transplant atau pancreatic transplant. Tapi bukan di negara kita yang sangat jarang dibuat lah. Tidak di sinilah. Belum di sini. Siapa yang tanya tu? Silvarina, thank you soalan kau tapi belum ada di sini. Belum ada di Telupit, okey? Di Telupit lagi, Pak. Okey, kita pergi the next lah kan, dokter. Ada juga pula. Ada soalan lagi sini, dokter. Wah, shock orang. Si Arif dia bilang, kalau itu kanser membesar dan berat, adakah dia akan efek dengan perubahan ketara dengan berat badan? Wow. Okey. So maksudnya So untuk jawab soalan ni kita kena tengok apa itu simptom daripada kanser pankreas lah. Right. So selalunya apa jenis kanser pun salah satu simptom dia atau kita panggil constitutional symptom adalah simptom seperti kurang berat badan ataupun kurang selera makan. So dia tak bermaksud yang kalau kanser tu semakin besar berat badan dia turun lebih banyak. Dia lebih kepada apa-apa kanser saja. So salah satu simptom dia adalah kurang berat badan dengan kurang selera makan. So it's not related to the weight per se lah. Okay. Betul. Yang kurang berat badan. Macam mana ni ya? Okay, kita pergi soalan yang seterusnya, dokter. Alright, kembali bersama dengan Daryl di Kupi FM 96.3 FM bersama dengan Dr. Tanesh di segmen Dengar Cakap Doktor. Kanser pankreas menyerang dalam senyap. Jadi once again thank you doktor. Masih lagi bersama-sama si Daryl ini mau jawab soalan ini. Ada soalan Nina doktor. Wah, saya nampak nih soalan bagus nih kalau saya mau tanya nih. Adakah ini penyakit ini kanser pankreas nih, dia jarang berlaku, dia rare ataupun dia bukan sesuatu yang biasa, yang asing lah zaman sekarang? Okey, secara keseluruhan insiden kanser memang meningkat. Okey, tapi kalau bandingkan kepada semua jenis kanser yang kerap terjadi dalam badan manusia adalah kanser yang melibatkan
peparu, payudara dengan kanser bahagian usus besar. So kanser yang melibatkan pankreas adalah satu kanser yang sangat jarang lah. Insiden kanser pankreas pun I think kebelakangan lebih kurang data daripada 5-7 tahun lepas tu lebih kurang 2 hingga 3% saja. Oh, wow. Tapi di Malaysia kalau bandingkan WHO report daripada Global Can, insiden dia mungkin dalam setahun tu dekat 1,200-1,300 orang di Malaysia secara keseluruhan. Tapi banyak juga tu. Ya, dalam praktis saya memang saya tengok pesakit yang banyak. At least setiap minggu mesti ada pesakit sakit kanser pankreas lah. Mungkin sebab disebabkan tempat rujukan. Ya. Kalau di seluruh dunia lah kan, we talking about the whole world lah kan doktor, di mana tempat negara yang selalunya paling banyak case? Susah untuk saya jawab, tapi saya rasa di serata dunia lah mereka memang ada. Memang. Tapi secara keseluruhan kanser payudara, kanser usus besar dengan kanser peparu adalah kanser yang paling common di semua tempat. Asal kanser memang common sudah makan. Begitu jahat saya. Oke, ada satu lagi dokter nih. Kita mau tanya si dokter, actually what is the main factor yang risiko untuk kanser pankreas nih? Okay, kanser pankreas seperti juga kanser-kanser lain, risiko is pretty much boleh dibahagikan kepada, atau faktor lah, boleh dibahagikan pada dua lah. Secara keseluruhan, faktor yang boleh diubah suai atau modifiable risk factors, dan faktor yang tidak boleh diubah suai. Faktor yang tidak boleh diubah suai adalah faktor yang luar dari kawalan kita. So faktor seperti ini adalah faktor penuaan. Setiap orang memang akan usia dia akan meningkat. Betul. Semakin tua, semakin tinggi risiko kita untuk dapat kanser. Apa-apa kanser pun, and especially kanser pankreas. Selalu 60-an, 70-an. Tapi malangnya ada juga peratusan kecil saya boleh tengok pada usia 30-an, 40-an juga yang perlu jalan. Ada juga begitu. Yes. Wah. Macam Nina, ada saya nampak satu soalan bahas ini dokter. Si Alexa dia tanya, dia bilang, can kids get pancreas cancer too? Dia bilang. Mungkin bukan jenis pancreatic adenocarcinoma, mungkin jenis lain. Jenis lain lah, tapi can happen lah. It can happen at any age group, but not personally, I tak tengok pancreatic ductal adenocarcinoma, mungkin jenis lain mereka boleh dapat. Wah, this is interesting. Okay, kita akan tanya si dokter selepas ni lagi. Wah, jauh sudah kita di dalam pankreas sudah sekarang nih guys. Kita kembali selepas ni Kupi FM. Wah, banyak sudah soalan sini. Kita pergi jawab satu-satu dokter. Si Arif sudah kami jawab tadi, Arif. Ada satu dokter di sini. Hi Dr. Tanesh, dia bilang, can I know the survival rate after removal of the cancer? Wow. Okay. Survival rate dia ataupun peratusan, peratusan boleh hidup lah. For whatever cancer also, usually mereka akan ambil jangka masa 5 tahun. Berapa peratus sakit kanser tu dia boleh hidup untuk 5 tahun lah. Alright. So secara keseluruhan, across the stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, across the stage is 10% in 5 years. Tapi let's say stage 1 ataupun cancer pancreas yang kita panggil localized, yang boleh dibedah atau dapat dibedah tu, survival dia dekat 40-50% in 5 years. Oh, wow. Okay. So daripada let's say kalau 100 orang dibedah pada stage yang awal seperti stage 1, stage 2 localized cancer, 50% daripada sakit itu boleh hidup sampai 5 tahun. Remainder 50% mungkin cancer tu datang balik, ataupun dia tidak hidup disebabkan mungkin faktor lain, sebab penuaan, usia, masalah kesihatan lain yang hilang di awal. So data itu kalau boleh di awal. Let's say kalau dia ada regional involvement seperti kelenjar limfa dia merebak pada lymph node, kelenjar limfa. So survival dia mungkin dekat 15% dalam 5 tahun. And kalau benda tu merebak, kanser tu merebak ke bahagian hati ke atau di tempat lain, survival mungkin dekat 3% atau 2% dalam itu. So itu consider stage 4. Itu stage 4 lah, itu paling bahaya lah kan? Ya, paling bahaya. Actually stage 4 is paling last punya stage, ada stage lepas tu lagi kan? Stage 4 adalah stage di mana kanser tu sudah merebak di luar pankreas. Yang sudah pecah lah kira begitu. So to answer the question, yang dapat dibedah tu survival mungkin 40-50% in 5 years.
Okay, thank you Vignesh Warren for the question. Okay, kita pergi into the next question. Wow. Okay, ini yang syok nih. Alright, kita juga ini kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Tanesh di Kubik FM. Dengar cakap doktor, kanser pankreas menyerang dalam senyap. Dan saya sudah sama si doktor, kami sudah cerita pasal organ ini pankreas apa sebenarnya. Dan sekarang saya mau tanya si doktor, actually doktor, macam mana ini kanser pankreas ni kan, dia boleh dikatakan menyerang di dalam senyap? What is actually the tanda-tanda awal ini penyakit ni? Okay, sebelum tanda-tanda awal, kalau kita tengok kanser pankreas kan, dari 70 to 80% of pesakit dia datang pada tahap yang lewat. 70 to 80%, dekat 80%. So kalau 10 orang tu, 8 orang tu mungkin tahap yang lewat. Only 20% yang datang pada tahap yang awal. Kenapa begitu? Sebab simptom dia tak ketara. Simptom tak ketara. So tanda-tanda yang selalunya kita adalah seperti sakit senak-senak perut. Ya, betul. Yang berpanjangan. So selalu orang akan fikir ni sakit gastrik biasa. Nombor 2, kehilangan berat badan secara mendadak. Kehilangan selera makan. Yang dua simptom ni sangat penting. Dia selalunya orang akan fikir sebab dia tak perasan kenapa dia hilang berat badan ataupun kurang selera makan. Tapi ini adalah satu simptom untuk kanser pankreas. Kalau kanser tu berada pada bahagian kepala pankreas, pankreas, kemungkinan pesakit tu boleh ada apa yang kita panggil demam kuning lah. Mata dia naik. Jaundice lah. Yes, jaundice. So itu mungkin saja satu-satunya tanda pesakit tu ada kanser pankreas lah. Okay. Let's say kanser tu berada pada bahagian body atau tail. So besides kurang selera makan, kurang berat tidak badan, ketara. you don't, you mungkin tak ada simptom lain. Sebab tu bila patient sampai tu, dia mungkin dah terlewat sudah. Kalau especially yang ke bahagian badan atau tail dia lah. Wah, jadi actually apa sejak rasa sakit mesti mau pergi cek bahkan doktor. Actually something yang berpanjangan dan kurang berat badan, kurang selera makan, and then you might need to kena check lah. Orang lupa sudah tuh dokter kalau kurang berat badan terus kena nampak, kurus sudah kau, cantik-cantik sudah kau. Terus dia pun, biasalah nih. Sebenarnya kanser pankreas kan boleh jadi. Bukan nak takutkan, tapi betul, boleh jadi. Sebab ada satu saya punya kawan juga kan dokter. Dia tiba-tiba dia lost weight yang laju banget dokter. Wow. Dia ini besar perut dia nih, sorry ya, besar perut dia. Tiba-tiba sekarang dia down to like sangat down. You can see dia punya perut punya lemak pun sudah jatuh-jatuhkan begitu. Tapi dia tidak tahu, saya tidak sakit. Saya makan juga tapi tidak banyak macam dulu. Dia bilang begitu. Mungkin kan sebenarnya sakit tu kanser pankreas mungkin tak ada sakit apa-apa. Oh. Dia tak ada sakit. Dia tidak sakit. Pesakit tak ada sakit. Bila sakit tu mungkin tu satu petanda sudah lewat. Oh ya. Oh betul juga. Betul juga. Mungkin pada awalnya tu dia tak ada sakit langsung. Mereka sihat macam biasa kecuali yang selera makan dengan berat badan tu turun secara mendadak. Oh begitu. Wah, okey. Wah, jadi ada satu lagi soalan sini dokter, saya nampak. Macam mana pula kalau ini pesakit kan, dia tidak sedar ni tanda-tanda awal. Tapi bila kena kesan, dia di peringkat keempat sudah, tahap 4 sudah, level 4 sudah. Jadi macam mana ni dorang ni yang selalu? Okay, so kalau kita fikir pasal tahap 4 kan, selalunya pesakit tu ada simptom lain bah. Selain daripada kurang berat badan, kurang selera makan tu kan. Sometimes mereka jaundice tu satu. Kedua, mereka mungkin ada air di bahagian paru di mana mereka susah nak bernafas. Air di dalam bahagian perut, ascites kita panggil. Alright, bengkak badan semua. Lepas tu sakit-sakit tulang sebab dia benda tu dah merebak ke tulang semua. So bila pesakit datang ke hospital pada ketika tu, so kita kena manage yang simptom-simptom ni dulu. Kalau bernafas ni susah, kena tebuk kasih keluar air. Kat bahagian paru, bahagian perut, ubatan sakit, semua tu. Lepas tu dapatkan biopsi lah untuk confirm jenis kanser. Lepas tu baru pergi rawatan. And rawatan yang saya maksudkan bukan rawatan untuk sembuh, rawatan untuk panjangkan jangka hidup. Okay. Okey, kita dengar lagu dulu dokter kalau begitu. Macam ada bikin takut sudah tadi. Okey, kita layan lagu dulu. Kupi FM.
Thank you kamu orang yang masih lagi tengok kami secara live nih. Oke, dia bilang si Noah Rifale, dokter, dia bilang kalau sudah start sakit itu, kira-kira stage berapa sudah tuh? Dia bilang, aduh. Pada awalnya memang sakit tu memang pesakit tu dia tak ada simptom sakit lah. Ya, so seperti saya beritahu tadi, simptom yang saya maksudkan yang tak ketara itulah dia macam senak-senak perut sikit, kurang berat badan, kurang selera makan, jaundice kalau di bahagian kepala. Ya, so jarang sekali dapat sakit. So kalau nak beritahu berdasarkan simptom sakit tu stage 1, 2, 3, 4 tu susah. Sebab patient tu perlu jalani CT scan dulu untuk tengok patient tu berada di tahap mana lah. Ya, so pentingnya kena dapatkan hikmah nasihat daripada doktor pakar dululah untuk tengok dia berada di tahap mana tu. Selalu kalau jaundice banyak juga doktor kasih cakap kalau mata kuning ada masalah apa ni paru-paru lah, hati lah kan, hati. Actually jadi hati dekat pankreas lah ni kan. Yeah. Dia satu saluran kan, dua saluran. Macam mana saluran? Okay, because bahagian kepala pankreas tu kan, yang benda tu adalah macam satu junction persimpangan. Persimpangan untuk salur hempedu dari bahagian hati dan salur dia berconnect lah semua ni. Connect, yeah. Dia satu kali sambung dan dia keluar di pintu yang sama. So kalau ada kanser bahagian itu, dia akan sumbat dua-dua jalan. Betul. Jalan untuk enzim pencernaan atau pancreatic duct, dan satu lagi tu salur daripada hati atau bile duct. Dia kan terblok sudah. Blok tu lah. Kalau jaundice tu jaundice tu boleh disebabkan 3 faktor penting lah. Yang satu tu mungkin disebabkan like kanak-kanak sometimes baby ada jaundice tu kan, dia mungkin sebab masalah isu kepada sel-sel darah dia. Okey, itu satu jenis jaundice. Jaundice yang satu lagi adalah disebabkan kesihatan hati sendiri. Hati tu salah sihat boleh dapat jaundice. Jaundice yang ketiga disebabkan sumbat. Ini yang saya maksudkan bila kanser pankreas tu dia sumbat salur hati, menyebabkan empedu tu tidak dapat mengalir seperti biasa, menyebabkan jaundice tu tinggi. Jangan kuning-kuning mata guys, jangan kuning-kuning mata. Wah, ada soalan lagi sini dokter. Dia bilang di Gleneagles ada CT scan kah kalau rasa-rasa ada tanda-tanda berpanjangan sudah? Dia bilang. Ada. Okey, ada. Semua ada di Gleneagles. Yeah. Ada di Gleneagles. CT scan sekarang I think memang banyak dibuat lah. Betul. Okey. Kita pergi soalan yang seterusnya doktor. Alright, welcome back to Kopi Kopi FM 96.3 FM. I am with Dr. Tanesh. Dengar cakap doktor sekarang ni dengan topik kanser pankreas menyerang dalam senyap. Once again, thank you doktor. Masih lagi standing still, sit down and standing still kah? Begitu nggak tuh? And with me kan, kita punya topik kanser pankreas. And panjang sudah kami cerita tadi guys. Dan tiba-tiba terberhenti sebab saya ada takut tadi. Dia cakap yang ini sebenarnya mau kasih panjang jangka hayat, dia bilang si dokter. Jadi mau tanya si dokter juga lah kan, kalau sudah di peringkat bahaya sudah bahkan dokter, I mean after level 4 kah, peringkat keempat kah begitu kan, masih ada peluang untuk sembuh? I tak nak sound very pessimistic, tapi kalau sudah di tahap 4, kita nak elakkan untuk pesakit datang pada tahap 4. So itu tujuan yang itu sebab tu pesakit perlu sedar lah, kena datang awal. Tapi kalau dia datang ke tahap 4, pada masa sekarang mengikut kajian teknologi dan sains sekarang, peluang untuk sembuh habis tu tak ada. Tapi peluang untuk panjangkan usia sebanyak mana yang boleh itu dengan rawatan kita boleh capai lah. Seperti saya beritahu tadi, tahap 4 peratusan untuk hidup melebihi 5 tahun adalah dekat 3%. So 97% of pesakit mungkin tidak dapat sampai 5 tahun, tapi 3% tu mengikut kajian ada. So kalau boleh kita nak detect awal. Itulah, mesti mau detect awal guys. Kamu mesti mau pergi scan, mau pergi cek betul badan kamu orang. Tapi ada satu lagi question di sini. Ini kanser pankreas bani dokter, dia turun-temurun gak dari family atau? Ya, seperti kita soalan tadi tu, yang faktor yang boleh diubah suai, yang faktor yang tidak boleh diubah suai. So
faktor yang tidak boleh diubah suai, keturunan, genetik, penuaan, dan lepas tu lelaki lebih cenderung kepada lelaki berbanding dengan wanita. Allah. So itu adalah faktor-faktor yang tidak boleh diubah suai lah. So genetik, keturunan, yes. Kalau yang boleh diubah suai adalah dari segi gaya hidup kita, seperti merokok, alkohol, obesity, pemakanan dengan lemak haiwan yang tinggi. So semua faktor ni adalah faktor yang boleh diubah suai untuk mengurangkan risiko dapat kanser. Tadi tidak boleh ubah suai lah kan. Kalau family, is it macam sama juga kalau cancer pankreas, and then dia punya turun pun is cancer pankreas juga, or lain? Okay, kebanyakan kanser tu berkait rapat. So ada juga sometimes keluarga tu ada kanser jenis lain, tapi pesakit dapat kanser pankreas. Wow, okay. Dan ada lagi soalan untuk si doktor ni. Actually, what is rawatan-rawatan yang perlu dijalani untuk penyakit kanser pankreas ni? Okay. Kalau kita let's say dah confirm yang ini memang kanser pankreas kan, selalunya kita akan buat CT scan dulu untuk tengok sama ada dia sesuai untuk rawatan yang untuk penyembuhan, so, untuk sembuh habis. Okay. Rawatan yang pada mengikut teknologi pada masa kini, rawatan yang paling bagus untuk sembuh adalah pembedahan plus minus kemoterapi. So either kita kena bagi, selalunya kita akan jalani pembedahan dulu, then kalau perlu, pesakit perlu jalani kemoterapi, itu akan membagi peratusan hidup yang paling tinggi dan sembuh yang paling tinggi. Sometimes tengah pesakit tu mungkin kena pergi kemoterapi dulu and baru jalani pembedahan. So at the moment, surgery plus minus kemoterapi adalah satu-satunya rawatan yang boleh sembuh sampai habis. Okay. Jadi you mean doktor, pembedahan ni mau buang semua lah ni? Yes. Buang pankreas. Aim of pembedahan adalah untuk membuang bahagian pankreas yang ada kanser. Yang ada kanser. Kalau di bahagian kepala, then kita buat pembedahan yang kita panggil pancreaticoduodenectomy atau Whipple procedure. Alright. Dia melibatkan pembuangan bahagian kepala pankreas, duodenum, usus kecil, salur hempedu, dan mungkin separuh daripada perut dia. Itu buang lah. Buang kepala pankreas. Kalau kanser tu berada pada bahagian badan atau ekor, kita kena buang bahagian itu pula. Kita panggil RAMS atau distal pancreatectomy. Kita buang bahagian belakang pankreas. Jadi yang selebihnya pankreas tu disambungkan balik lah. Yes. Kalau dia di bahagian kepala, then ekor dengan badan tu kita kena sambung balik supaya jus pencernaan tu boleh datang seperti biasa. Kalau kanser tu di bahagian badan atau di bahagian ekor, so kita buang bahagian tu saja. So kepala tu kita tak sentuh. Salur tu dia masih bersambungan. Masih bersambung. But what happened doktor? Tiba-tiba saya terfikir doktor, ada orang yang boleh hidup tak tanpa pankreas? Kita boleh hidup tak tanpa pankreas? Let's say ada setengah kondisi di mana kita kena buang seluruh pankreas. Kita panggil total pancreatectomy. Wow. That means tak ada pankreas sudah. Buang habis. So pesakit seperti ini, dua benda yang pesakit seperti ini akan ada. Of course, lepas itu dia boleh hidup. Boleh hidup. Tapi dari segi kawalan gula, itulah tu. Insulin, perlu diberi insulin. Mesti mau ada insulin. Enzim pencernaan, kita kena suplemen dengan sejenis ubat biji for lifelong untuk enzim pencernaan. But pesakit boleh hidup, jalani hidup seperti biasa as long as dia ambil ubat, ambil insulin, ambil ubat untuk wah, susah juga mau hidup begitu kan. Kalau mau buang pankreas, kita kena, manusia dah adapt, turun-temurun di kita sudah adapt, we just have to adapt. Tapi pentingnya itu pankreas kan doktor, untuk mau kasih bahagi-bahagi kelas-kelas makanan bani. Begitu betul. Wah, jadi okey. Akan ada banyak lagi soalan untuk si doktor, ada beberapa soalan lagi, kita akan kembali selepas ini. Kupi-Kupi FM. Wah, syok tadi. Okey, ada lagi soalan kita doktor. Sinowa Rifali lagi. Adakah kanser pankreas ini memberi kesan kepada kesuburan lelaki dan perempuan? Maaf, banyak soal pula saya. Okey, Pak. Bukan kanser pankreas, tapi mungkin dari segi rawatan lah.
Let's say kalau pesakit tu perlu jalani kemoterapi, and mungkin dari segi kesuburan tu mungkin boleh terjejas, tapi dari segi perhubungan I think tak ada kaitan. Pesakit boleh jalani hidup seperti biasa. Okey jugalah kan, tak ada masalah. Nah, boleh juga Noah, tak ada masalah. Boleh pergi kedai juga. Wah, ada banyak soalan dorang loh. Alexa Jason Sands Joe dia bilang sini, doktor, can we be physically active like running or jumping when we have this cancer? Will it affect our stamina? Dia bilang. Wow. Kalau pesakit ada cancer, then of course dia punya energy level lah, tahap kecerdasan dia, dia boleh sendiri, patient sendiri boleh perasan yang stamina dia turun. Bila dia drop ada lah cancer. terus Yes. kan. Tapi selepas jalani rawatan beransur-ansur, then patient kena balik kepada keadaan asal dia. Memang of course kalau dah sembuh, all this is possible. Okay. Jadi kalau ada itu jangan dulu lompat-lompat lah kan. Actually untuk jalani rawatan, pesakit perlu cerdas. So that's why in hospital, fokus kita hanya bukan untuk merawat pembedahan tu saja, dari segi kecergasan juga. So selalu untuk prepare seorang pesakit tu untuk jalani pembedahan atau rawatan, nutrisi dengan exercise sangat penting. Siapa yang selalu bawa exercise ni? Well, di hospital dia ada satu tim, bukan doktor seorang saja. Ada misi, fisioterapis, nutrition. Ada kosong ke sana doktor? Yang mau kasih cergas-cergas. Boleh, medical tourism tu. So, tunggu pindah tempat sudah nih. Oke, ada soalan lagi ke sini. Saya cari-cari dulu. Thank you for the reminder, dokter. Wah, oke. Oke, orang sedang menaip lagi. Jadi kita pergi soalannya seterusnya, dokter. Alright, we are back ke Pick Up FM 96.3 FM. Kembali bersama dengan Daryl dan juga Dr. Tanesh di segmen Dengar Cakap Doktor. Kita cerita di malam, kanser pankreas menyerang dalam senyap. Wah, banyak sudah si dokter kasih cerita kita di malam. Dan banyak juga kawan-kawan kita tanya di Facebook tadi. Tapi saya mau kasih tanya lagi balik si dokter ini kan. Jadi, dokter, ini kanser pankreas bahkan. Adakah ini penyakit mengira umur? Okey, dari segi kajian, faktor umur adalah satu faktor yang tidak boleh diubahkan seperti saya terangkan tadi. Semakin tua seorang tu, risiko untuk dapat kanser pankreas tu adalah lebih tinggi daripada usia muda. Selalunya lebih kurang 60-70-an adalah usia yang dapat kanser pankreas. Saya pernah jumpa pesakit pada usia 80 tahun juga yang dapat kanser pankreas. Tapi selagi patient tu physically dia fit dan strong and mampu jalani pembedahan, kita masih boleh offer pembedahan dan rawatan sampai sembuh. So, to jawab soalan tadi tu, of course dia mengira umur, lebih tua, lebih tinggi risiko untuk dapat kanser. Golongan yang berisiko adalah golongan yang lebih berumur lah. Lebih berumur. Begitu. Dan mungkin ada di luar sana bahkan dokter, banyak orang kasih abai bani tanda-tanda awal kanser pankreas dan selalu anggap yang macam sakit biasalah. Gastrik saja ni, biasa-biasa saja ni, kuning mata mungkin terlampau tengok TV semalam dia bilang begitu kan. Jadi mungkin apa doktor punya nasihat ni? Okay, so far cancer ni of course banyak orang takutkan. So that's why banyak kajian dibuat and there's a lot of apa yang kita panggil sebagai screening programs. So kalau cancer di Malaysia, let's say cancer payudara, dia ada screening program untuk cancer payudara. That means wanita berumur lebih daripada 40 tahun dia jalani mammogram atau ultrasound di mana-mana hospital. Seperti itu juga cancer bahagian usus, then dia boleh buat colonoscopy. Walaupun tak ada simptom, dia datang buat screening colonoscopy. Kalau di setengah negara tu kanser bahagian perut pula, dia lebih dari 40 tahun dia wajibkan penduduk dia untuk jalani endoskopi dari mulut. Tapi untuk kanser pankreas kita tak ada screening program. Sebab one thing mungkin sebab kanser tu jarang. Nombor dua, tak ada test yang tepat boleh menunjukkan seorang tu ada kanser pankreas ke tidak. So untuk ketahui sama ada pesakit tu ada kanser pankreas ke tidak, so number one, clinical suspicion. So pesakit tu sendiri kena tampil awal bila dia ada simptom yang berpanjangan. Nombor dua, kita kena buat ujian darah dan CT scan. Baru kita boleh tentukan sama ada seseorang tu ada kanser pankreas. So nasihat saya adalah kalau ada tanda-tanda awal atau simptom, so wajib pergi bincang dengan doktor. Is it possible untuk dapat apa jenis kanser pun, not just cancer pancreas, any types of cancer. Sebab inilah yang bikin takut nih guys, ini
pankreas ni di belakang perut nih, mana kau nampak di depan-depan kan. Jadi itu perlunya kamu pergi cek, mau buat CT scan and all that rawatan, lah, gitu. pemeriksaan, and then mungkin Pemeriksaan. kita buat CT scan and all those. And then itu bah, kalau selalu kita jumpa orang kan, kita tanya dia, bila last kau pergi cek kau punya tubuh badan sendiri? Oh, tahun 6. Dia bilang, mungkin ada yang begitu kan. Atau cakap saya tak sakit, tapi saya baru beritahu tadi kanser pankreas mungkin tak ada sakit. Betul. Jadi perlunya pentingnya betul-betul. Actually mau cakap tanda-tanda awal pun banyak juga tanda-tanda awal yang boleh kasih kait-kait sama penyakit lain bahkan dokter. Jadi yang paling penting kau rasa saja dia berpanjangan, terus pergi jumpa dokter. Bukan jumpa di tempat lain, jumpa di hospital. Bukan pergi ke DCA, itu tempat lain tuh kan. Oke, ada soalan yang terakhir lagi bersama dengan dokter. Selepas ini kita kembali layan-layan lagu dulu Kubik FM. Wah. Thank you for the answer, syukur. Oke. Ada lagi soalan sini dokter. Dokter, mami saya tanya apa side effect kesan selepas pembuangan itu pankreas? Okey. Selalunya dua kesan yang saya selalu advise dengan pesakit lah. Nombor satu, kemungkinan ada peratusan kecil pesakit tu boleh dapat kencing manis. Tapi kebiasaannya selalunya kencing manis tu datang disebabkan secara natural. Mungkin usia dia tu dah sampai usia untuk dapat kencing manis tu. So susah nak kaitkan disebabkan pembuangan kanser baru pesakit dapat kencing manis. Tapi kalau logically cancer pancreas tu dia organ yang penting untuk kawalan gula. So if you take out some of it, risiko untuk dapat kencing manis tu ada. So kita perlu jaga kesihatan pancreas dengan jangan elakkan alkohol, elakkan makanan berlemak, all those. Elakkan all those, kesihatan pancreas mungkin boleh dipelihara untuk lama sikit lah sebelum dapat kencing manis. Kedua, efek dari segi pencernaan makanan. So kemungkinan kebolehan badan untuk menyerap zat lemak tu berkurangan. So disebabkan itu mungkin pesakit boleh ada macam cerit-berit atau kita panggil steatoria. Alright. Tapi untuk semua ini kita ada ubat. Ada juga. Yes, ubat untuk pastikan penyerapan zat lemak itu supaya berat badan tak turun, tak ada yang masalah untuk cerit-cerit. Bukan semua pesakit akan dapat, but these dua benda yang selalu saya beritahu dengan pesakit kemungkinan boleh jadi. Kemungkinan lah kan, begitu. Wah, kalau kemungkinan lain, adakah kemungkinan lain? Kalau let's say kemungkinan seperti selalunya inilah yang dia punya yang selalu yang general lah kan, yang kerap yang merisaukan pesakit lah. Saya mau tanya mami dia balik. Saya mau tanya mami kau balik, sudah di hospital kah? Tidak pak. Very good presentation. Okay, thank you. Okay, kamu boleh tanya lagi sebab ending in about 10 minutes lagi nih. Wah, last sudah soalan pula sama si dokter nih kan. Kan? Last sudah kan? Dia kasih dua saya tadi guys. Alright, Kubik FM 96.3 FM bersama dengan seorang doktor pakar bedah am, dia bilang kalau Melayu dia, Dr. Tanesh Kumar. How are you doktor? Thank you. 1 jam sudah kami bercerita di sini pasal kanser pankreas nih. Saya tidak tahu besok saya mau pergi kerja atau tidak sebab besok saya mau pergi buat CT scan. Okay? Tidak peduli sudah, okay? Dan kita punya cerita kanser pankreas menyerang di dalam senyap. And ini soalan yang terakhir lah untuk si dokter lah kan. Actually dokter, what is tips untuk mencegah betul-betul ini kanser pankreas? Okay, balik kepada faktor yang saya beritahu tadi tu. Okay, so benda yang di luar kawalan kita tu, saya rasa kita tak payah fikir pasal tu lah. So kalau kita fikir pasal tu, dan kesihatan mental kita terjejas. Dan kita stres, dan stress is also a contributing factor untuk dapat apa jenis sakit dalam badan. Right, so we need to jaga mental health kita. So faktor yang tidak boleh diubah suai, forget about it. Faktor yang boleh diubah suai adalah dari segi gaya hidup. So smoking, I think best to be avoided. Bukan saja untuk cancer pancreas, but any type of cancer. Number 2, alcohol. So alkohol tu mungkin kalau saya nak cakap berhenti mungkin banyak orang tak boleh tu. So what we say, kurangkan. Kurangkan minum alkohol tu. Alright. Pemakanan. So kurangkan makanan yang ada lemak haiwan yang tinggi.
Alright. So boleh, kalau boleh lebihkan makan macam ikan, telur. Kalau yang vegetarian dia continue taking all this vegetarian food. Kalau boleh makanan-makanan yang how do I say, dia macam bukan yang diproses. Alright. Makanan natural food lah. Right. So exercise and jaga berat badan. So kalau BMI tinggi, maksudnya kandungan lemak dalam badan tinggi adalah satu faktor untuk dapat banyak jenis kanser, bukan saja kanser pankreas. And lebihkan exercise. Sebab selalu orang sangat pandang remeh ni, tidak mau tengok pasal ini BMI, Pak. Ya, sebab dia ingat begitulah pendek dia, begitulah kandungan berat badan dia, orang selalu fikir begitu kan. Jadi sana yang kita silap. Actually kalau betul-betul saya punya ketinggian ni begini berat badan yang lain bahkan begitu. Maka dia pun obesity sudah saya. Okay. Jadi apalagi tips yang lain, dokter? Mungkin saya gembira betul ni. Mungkin saya tidak sudah cancer ni. Yeah, so I think the last one mungkin kalau ada sesiapa ada risau atau rinsing, just get the advice from the doctor lah. Dokter lah kan. Ya, mungkin perlukan pemeriksaan yang lebih teliti lagi. Kalau pesakit yang dah berumur tu mungkin go for some screening atau medical check-up yang kita panggil tu. Cuba get some blood test or and scans or something to see lah. Betul-betul. Talking about scan, kalau kamu orang semua yang mau refer dengan si Dr. Tanesh berkenaan dengan kanser pankreas ataupun mana-mana lah jenis pembedahan yang melibatkan hati kah, pundi hempedu kah, pankreas kah, kamu orang boleh pergi check it out di sana Facebook Gleneagles Hospital Kota Kinabalu. Dan kami mau tanya si Dr. Tanesh, orang pandai kasih tahu juga tuh, yang si dokter juga pergi jawab tuh di sana tuh kan. Dan yang paling penting guys, please check up on yourself, pergi buat scan. Walaupun kau rasa macam ada sakit sikit, actually ada sudah itu. Bukan Panadol jawaban dia tuh guys. Bukan Panadol, bukan mau pergi berjalan di kedai, tapi berjalan di sana trek, pergi besukan orang bilang gitu kan. Okay, any last word from you, dokter? I think just for pandemic, I think we have to stay safe lah. Stay safe. And stress free lah. Stress free itu yang paling penting. Wah, punya show kami ini malam. Stress free. Jadi thank you kamu orang guys yang dari tadi lagi tengok kami di Facebook dan juga tuning in to 96.3 FM. And once again, mari kita kasih tepuk tangan dulu untuk si Dr. Tanesh. Yang kasih kawan si Daryl ini malam. Dan yang paling penting guys, kita elaklah nih penyakit-penyakit yang ada di dunia. Bukan saja COVID, bukan saja yang itu, bukan saja yang ini, tapi semua. Okay guys, thank you kamu orang. Good night. Thank you dokter. Thank you. It's an honor to meet you dokter. Thank you. Thank you for this opportunity. Thank you kamu orang yang di Facebook. Begitu sih ya, bahkan saya bapak selalu di Facebook. Lain betul si Daryl loh. Thank you kamu orang, thank you so much. Jaga diri kamu orang betul-betul. Take care. Si Dr. Tanesh betul-betul mementingkan kesehatan kamu orang. Dari tadi lagi dia masuk. Macam mana saya mau kasih tahu supaya orang semua sehat? Kita bercerita ini malam. Jadi yang paling penting, kamu cek Gleneagles Hospital punya Facebook. Sebab ada banyak tips dari si dokter di sana. Okay? Good night kamu orang. Dengar cakap dokter.